Madekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Musi tshi lavhelesa madekwana ano hu khou lavhelelwa mvula dzine dza ḓo vha dzi tshi khou fhelekedzwa nga maḓumbu. Ndi ngazwo ri khou vhona fhaḽa tshikhunzikhunzini hu tshi nga ḓo vha na magabelo a si na vhukono madekwana a ṋamusi. Musi ri tshi gonya ri tshi ya fhaḽa hayani vunḓuni ḽa Limpopo nahone aiwa hu na khonadzeo ya makolo thibaho a tsini ha i nga kha ḓi pfela-pfela hafhu. Hu khou vhonala hafhu na nga mimuya kheiḽa i tshi khou vhudzula fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal. Vhukovhela hone a hu na mvula ine ya khou lavhelelwa fhedziha magabelo kha heḽa fhaḽa tshipembe ha shango nahone a khou vhigwa. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo-ḓe. Musi ri tshi lavhelesa nyimele ya mutsho ya matshelo ri khou dovha hafhu ra vhona aḽa magabelo khe aḽa o ḓiṋea maanḓa. Ha dovha hafhu ra vhona iḽa mimuya kheiḽa na yone i khou bvela phanḓa na u vhudzula. Hu na khonadzeo hafhu ya mvula ine nga kha ḓi na, ndi mvula dza zwirulu dzine dza khou lavhelelwa matshelo ḽi tshi tsha. Kha ri mbo ḓi lavhelesa dzi temperature dza madekwana a ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigela hone mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana a ṋamusi ngeno ḓoroboni ya Pretoria a tsini hafhaḽa Johannesburg. Springs dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 24, Bronkhorstspruit ndi 25, Vereeniging nahone Aiwa ndi 25. Hu na khonadzeo ya mashotha a si gathi ane a nga kha ḓi pfela-pfela. Kha ri mbo ḓi tsa hayani ri lavhelese vunḓuni ḽa Limpopo hune ra khou vhona hone fhaḽa Polokwane, Mokopane na fhaḽa Vila-Vila. Aiwa ndi dzi temperature dzavhuḓi vhukuma. Thavhazimbi nahone aiwa Ri khou vhona aiwa tshi nga kha ḓi pfela-pfela matshelo ḽi tshi tsha. Musi ri tshi gonya ri tshi ya Musina, Ṱhohoyanḓou na fhaḽa Giyani nahone hu nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho. Phalavhurwa dzi ḓo gonya dzithempheretsha dza swika fhaḽa kha 32. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Mpumalanga hone hune nahone ra khou vhona hone u mutsho wavhuḓi vhukuma ḓoroboni ya fhaḽa Lydenburg, Mbombela na fhaḽa Skukuza i nga kha ḓi pfela-pfela fhaḽa ḓoroboni ya Carolina, Ermelo na fhaḽa Mkhondo ya dovha hafhu ya dovha hafhu ya vuwa hu na makole o tibaho vhukuma. Standerton nahone ri khou lavhelela mutsho une nga kha ḓi fhelekedzwa nga mvula. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal hune nahone ra vhona hone madekwana ṋamusi hu na makole o tibaho. Durban dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 25, Richards Bay nahone ndi 25. Musi ri tshi ya fhaḽa Eastern Cape ndi he ra vhona hone khonadzeo ya mvula ine ya khou fhelekedzwa nga maḓumbu, ndi ngazwo vha tshi khou vhona na dzi temperature dza hone dzo swika fhaḽa kha 24, East London, Makhanda 25, Qonce nahone aiwa ndi 22. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa Western Cape nahone ri khou vhona mutsho wa mvula khathihi na makole o tibaho vhukuma. Beaufort West a tsini kha ri mbo ḓi a devhula ha Kapa ri lavhelesa fhaḽa Upington hune ri khou vhona dzi nṱha vhukuma dzi temperature ndi 37, a tsini Carnarvon ndi 34, musi ri lavhelesa fhaḽa Kuruman nahone 32, Kimberley ndi 32 nahone musi ri tshi ya fhaḽa Free State hune nahone ra khou vhona mutsho wa makole o tibaho ra dovha hafhu ra vhona na khonadzeo ya mvula ine ya nga kha ḓi na Kroonstad na fhaḽa Welkom Ficksburg ndi 26, Wepener ndi 29. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa North West hune nahone madekwana ṋamusi ri khou lavhelela mutsho wa makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela ya pfela pfela matshelo ḽi tshi tsha fhedzi ha Vryburg dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 31. Heḽino ndi kombakomba. Ah.